Silfia ia vaenga o lo fapenana whanga solo nei tono si o tātua tinu. Lea ua mauale mātou so tainga ia ma se tasifoi ia po le whionga Galumalemana Tipi Autagavaia. Ia se tasisui o le tātou le tio o lo fapenana ngalua i tono o Samoa. Ia awa foi ia se whaapoponga o nisi o meo tutupu. Ia i tono si o tātua tinu o tia. Whatalo fatu balengang whaalalo i leo whionga Galumalemana malo se fumoria. Ia. Patalo fa te tiama le malu nei hoi vai ngole aso malo fonga malo fo tawa tai malo ngalue mana tolo ia ina vai ngai tau fo na fa ilo tapo inga tatu watunu o lo o ai tomalele po o lo tap tapo at fo ia tuni fafo ia tulanga fo lo a fanga solo ia fa masnonga tonu tatu watunu so no ia lo fiong ia fa tai o le foto a tau ta pe tu mo le u sa la wai le fa unga le tu malo ano a malua ile tangi sa paulu le sui taugat mai ta i o patu tu ile tu sa mo tasi le fionga to mata nora leota pasanga ile sui na manu malo le to fala wofo funu toe no fsiri pia la wofo o le la mai ana ponga ina fa unga pa tu mau ia le telenga ia la wofo ile to fio le tu malo ia ma ua mai le fa unga o le o fa le nga ina ona o le fa maunia ia morianga le fionga to mata nora e tasi morianga le wa pa maunia ale tu sa pasanga ye le mita o ia po le tua inga le lenga ya la wo fo puntoe ole mita o le ile fa la wi lo ale bang pa yo pa tu ile to sa mo tasi sa pa ye le so to do mati le tu ango solo le wa mai ole morianga na o fa maunia i lalo le ai inga o le maenga se lau o le tulafono pinga pangota. Ona o se ngai o inga lea sa tu ina tuai tu si i pio anga i todo le tumalo. Le o whape mai wha longa. O se ngai o inga i sori tulafono po o se illegal practice. O le foi la ua au mai se pinangalo o nisi o lo ia sa whapetel no i ai. O le morianga na o le illegal practice po o se whainga sori tulafono i lalo tulafono pinga palota. Ele o tau ki ai pe solo iai le no le fionga ia to matanora ile tulanga po le o le mafaio na tau vai le palota ai o le morianga na e le fai ona tu ina tu ilalo o le tuli tu o le tula pono po le o soringa tula pono ngamafa ia po le crimes act en fai ona to es ai o le temi le fa ma ni o morianga na ele o tau ki ai no tulanga ngava e toi tau vai te whainga whabota. O le iwala nā whamsinonga mai le tu malo anu a matua. O le sofo i le sa toi wala o edem ta upu i le male o le sunga i a lau fau manase ia ma le inana tangi whasanga i le fionga i a tuala te vanga Iosefo Polifasio ia o leo matu ina atu le tāru sanga le lo ia le fionga i a tuala ina i a whaonga le marienga ua maea o na foksia lea ua faa ua wai le tofi o le fionga ia tuanga. E peo na iai le vala aunga i le vai aso o mawai. O le tāl sangala nā loia. O le ua tau tomai o le asululu le vai aso pou. E toe vala a wai. O na e tau o na tu ina asu se tali. A le loia o lo tu la i mo le kutangi. A nga i le tāl sangala nā. Ina ia faa ua upea le marienga ua uma o na saini lima iai. Ia le sui fo ina tangi faa pea le sui ta pasanga iai. Ia lima ta upu. Ia po le pionga i le tui kirikiria ia tuala te vanga i o Iosefo Polifasio. Ta upula nā lo talia mo le mai aspo toe pāna wai. Ai o le tau nunga nā o le whai unga o le tangi le mai le tumalo ano a maalua. Pa wau le tofi o le slenga ia la wofo puntoe nua kirikiria la wofo. Ia o le sui te tai o le vaianga tuikuia ia tau tangata. Ia e tasi le morianga leo o pinga soli tula fono iliko practice. E peo na trano atu e whatanga i le sito vāti mai ta i le whātu tui le tesa mō kasi na ia o meiru ta upu i le whāmusinonga. Ma alo whaftai rau whionga Galumalemana. O se tala atu lea tia mara malu le leiva hengo le uri. Ma alo whaftai. Ala sau sila iai. E whawhea ia moli mau fo i le whamusinonga lea anu a maa. Lea sa whapea nau ese mari te mele whamusinonga. O le o fewa nga ia moli mau ia le sa tu la ia tu le tu le watangi e anga ia tu i le sam i le tu le fontoi o i moli mau fo ia le fa pe nga o ese mai ton le farfamasin Aftai
ele ia fea na o le whaaiunga po le conclusion le na o mai e whamsino sa tau wena na taupu. Ai o le a pao o mai ia le whaaiunga tustusia. O te mautinoa lava o lo o iei se tira ngalo le whamsino le tūlanga le nai mōni mau sa whapea o na le mwhai o na o mai. E mōni mau mō le tutangi. O le tūlanga pole na o le ta o te mai wa sa ia le pionga to mata ia o lona tira ngalo na talia le whaaiunga. Ia o le whamsino le ia o tūla i mai nisi mele lei. E tau te sila iai ia le whamsinonga ia se lava le pāle mene lo kousia tū la pono. I le tūlanga le nāria di mai o le preno mai o mōri mau. Ia tu ina atua la tō mau ko i e langolongo ai ia le tangi tō pālota. Ai masalo le ati au mai ia le whainga kustusia. Ia ona se i whaitau atu le iai po le ati tina ngaro le whamsinonga le tūlanga lea. Alo whaftai, leo manino le vaenga le pe ona mai fu ia le vaenga pe ona whawhia mamana mai le tatu watinu. Ono le sa ia ia mori mau fo ia le tutangi o le na fa pena o ese mai o fa nga solo fa msnonga ia le manino la le fo tulanga fa telo fionga o le tulanga le fa msnonga le va o le fionga ia tuala ia ma le sui ma le utangi ia ma tua fa pena sa unoa o le o umana faili sangi nga lima e fa au to e la fo to fa o tuala ai pe o le to yang ai ma le fa msnonga fa fena tupula le va nga la fionga tustal la fionga tustal. O le tau maua tu i finangalo ko ni solo ia sa patal no ati o lo to vena ta ko e atangi mai o lo ia ni si a tau mo fai ngai tu a ton ta u nei e pa sa mai le su yo ri si vai no fa pai le ta o to i fam sinonga ia ia ta u fa sanga ia ia ai au mai tu ia tangi le su fo i fa sanga i le tu le fa pai o fa tu tu le tu sa mo ta pe o tau whainga na lo whai tu atu o whamsinonga e lo ia. Ai pe ta ilum ta upule pe le pionga ia tuala. Ua mai au na ia le marienga ma ua saini lima po iai ia lo ia ma ila ua sa olo a fia le ta upu. Ia le uputoe alia li mai uputoe au mai ia le ta upu o whamsinonga. Ia ma le finangalo o le utangi o le asuila na lo ia. Ia o le tūlanga la na o le ua ta otu mai ai. O le ia ta vidinga hui leo tangi malo lo si o porkiki ai tu atu ina. E au mai i whamsinonga. Ia e peia po i o na manino inisio mta upu whapenei ua whapeo na whaia i airi whinangaro whamsinonga. E ali mai o ni whae o ni ai inga po i nei e ai ni whainga whaalatua. E le talia e le whamsinonga. O le tūlanga pole na leo ua amelta usanga le lo ia le pionga tuala. E au whamsinonga o na aloa ia mamana ia. Le marienga ua umana seinia ma marilia i ai. Le apa pena na fa se itua pe fa sol muli le tangi ia ai la for tofi fa awa le fionga ia tuala Josepo ia o le tulanga la na o le ta o tu mai ala ta tu taria va o pe atu va la un ta o pul nei ia se i sinsira fo fam sidonga po le ase tali mai le lo ia le ta sanga le wa va tu tono fam sidonga le so malo faftai o la se kulanga wo ia le tatu a pili fo ile o wa pe ona maua se aso nei va yaso po le so fo ile tal talisi unga no fio. Ia o le alama e talia ia le aso ko i au mai ai fa mo na le tal sanga pidi i le pidi le lo ia si di fa sanga fa mo le sulus fu valu uni ia salo po se aso le va ia so ale o taiao ia po le asproile ia ale ai lo ki mo vai aspo ai na fa lo ato le so ko ile na wala wai le tangi to palotel nei mai le tu malo ko le ali di ma be lo o to mau avauri ia pe fiona le swinti ke a fulmono te o Samuel ati pale wala u tai au ia le o to tolo mai le audio le so de lua e ba en lo fia se pena le de lo ia o le i bala wina mo au ta pula na le tu le mai tai au mai le so e fa au la von so ina al sinonga ia le wa manino ia vaenga te tasi pe ona sa no wa fionga Galumalemana po la usunga fo le tu stala sinia le tatu watino tu langa o lo ia famsinonga o lo fanga solo nei vai te mil palota tono tatu watino ia manino le o le alava lo tatu po i telefoi ia le mamalo tatu watino pe ona ia o le ko kiki anga lo fisiri mo le wa fionga Galumalemana le savali foi le fa pe o le sol nei le uri le fanga solo ala sa to va ia ti ai lo fionga o le asa tu i le mo fale lu mo pam sino maulu ia mo baba ia tu lu ma mo to ko tato mo to kono pol parmen
Ya le tu ai fale ia masalo ai o tai tau no mai wa pe o le tasi e le ulia te me Samoa. Le amata mai taulanga ia solo le pa ia mai mulino le malai o fa utunga sangi. Ya ale ata le hol na va nga se imate tu ia e bola te fu te no ispan silonga tau no ia. Ia. Ai ole a lua tu ase tala fu ila so tai au. Ile tu langa le fa mo le sabat. Alo fa tai maria vai se fa inga ke mapo ki ai yang ko e fa wa ule nga ruenga ngi ke wa ke u fa le ko ngi ya so to te lo sa varinga wa ai alo fa tu lo fio fa te te fa tai ai nei sina na mai ta tu sai ni o na lo mapi ai alo fa tu ba luia fa ia se foi mapo sai mingi ka malo le la fio ngole datu tu stala la fionga yang mana tipi Autagavaia le ua manino fo ilana i baenga ia o le so na le wino le ungol famasnonga ando ma pe ona yele tangi Nora e fasanga fo i pia la wofo le la manino ia ua uma le ua to se ia le foa to fa waupia le tula mai o le suia fai pule al HPP to aveina pe fa wino no foa ano ma alo no wingala o lea ua toi tūlai mai lapa wai mantua ra sui tai leo le vaenga whai o le HRPP pe ona iai ia fontoi ia o le fwoi na fsili langa o le tasi lea vaenga o le sa fsili ngele ta ia na fionga le ngalman mana ia i mori mau fo ia le na whapea na ave ese mai ai tutonu ia a leo manino e le i au maia e le whamasinonga le vaenga na i le so rono winga o le tali tustusia al fams nonga a mai o le a mai ai la ma se lo no vinga o le a fa manino mai ai mana vaenga na pe ona fi ton fams nonga le a na ma